Ibá RNC News. Aijja 10 tarík Septembor 2014 buidbaror hóbor. Añí Nur Muhammad Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Ruáingga hóboror surki. Mebungot sek diyé dé Ruáingga ókkolor notija. Arkanot fulic ar lunthíngor gáñthi bañder sanda gorí. Oktobor 1 tarík 1982 or sek cúru. RNC News ottú Ruáingga hóboror tofsil. Goto 8 tarík Septemboror mazé Arkanor imigrecenor beggúnor boro zibá néki U Khin Saw asé, íbaye elan goijjé dé, Mebungor mazé ze Ruáingga musolman ókkolóre néki añára zobordostí gorí Bangali lekáiyi, iínot tokoriban 200 foijjonto fail mrone ar plenor mazé sek goijjá óiye. Ar 9 taríkor din hítarar fail iín beggún Nefridor mazé tulí diya zaibou. Ar 1982 or kanun mutabek zodi ki añára sáikore kobul goijjí dé óile, cótkara duizon foijjonto añára Arkani bácinda no thóijjum. Étolla bóli Arkanor bútore zedún Ruáingga musolman báiyain ókkol asé, íinor bútore honókiye 1982 or kanunoré kobul nogoríba. Háñ, zodi ki honókiye kobul goijjé dé óile, te hítalla bóli becá-becí nuksan. Héçe bútore onorár cékkor mazé aññí duiyán nuksanoré pec gorír. Ek nomboror nuksan óiye dé, nizor koumiyot zibá néki asé, híbaré duniyair mazé nizoré nize háñzai felón. Dui nomboror nuksan óiye dé, nizoré nize Bormar noó, añára baár mullukor hoi ekrar gorón. Hétolla ze honókiye jinis íbattú basi tákibálla kucíc goríba. 1982 or citizenship law zibá néki asé, íba mutabek dorhás don mani nizoré nize baár mulluikká dé hótagán ekrar gorón. Añára beggún Ruáingga musolman koum ziín néki asé iín, beggún Arkanor foidaec, añárár aba ajdad Arkanor nosol, Arkanor foidaec. Ar Mebungor mazé ze manúiccúne néki sek diyé, hítara boyan gorédde, hodé añáráre hon kisímma zulúm goríyoré e sáikkuwa loiyé dé, e hotágan Allataala baade oinno honókiye hoói nofaré. Honó uggúa maincé zodi sáik nóde héen hoódde óile, tóile añárár kemp ziín néki asé ín beggún faáror uore, nisottú micín loiyóre uore faní tula foré. Hítara ek nomboror mazé añárár faní bon gorí féle, dui nomboror mazé hána bon gorí féle. Héndilla macke mac faní bon gorí baade añáráttu sáik ibá loiyé dé. Bicí manúic ókkol faní hái nofarí, e duniyaittú fúrai giyói dé asé. Kintu honó eçé akbare nomaindar reportar nái dé hísabe añára honíkiyaré buzái nofarí, zanai nofarí. Ehón ehón Mongdu elakar baár zagar mazé fulic ar lunthíngor gáñthi bañdibálla bóli Ruáingga musolman ókkolótti thiañ usúl gorér. Bormar fulic ar lunthínge ek ek óksur mazé 5 lak, 6 lak, 7 lak gorí ordar di raikké. Ítararé hoódde tuáñrattú thiañ yó diya foribóu, gáñthi yó bañdí diya foribóu. Ar musolman ziín néki eçé zindigi gorér, hítararé honó ekkán ham goríbolla yó mouka noder. Doriyató laimto noder mas wagera saibálla, faárot zaito noder daru wagera haçibálla, duandar goittó noder nizor bebcá banijjo solaibálla. Abe manúiccúne guzoredde, añáráre honó ekkán ham goittó nodonor baade edún edún thiañ añárattú dabi gorédde óile, e thiañgún añára diyum hontú? Aró e hotá hoódde, duniyair mazé honó ekkán dec endilla notáibou, ze decór hókumote pablikottú boladuri thiañ loiyóre hókumotor fulic ókkolór gáñthi bañdedde endilla honó dec notákibou. Mogor kintu e Bormar dec yián asé yá. Dusára nombor hotá óilde, Mongdu elakar mazé Borma hókumotor torfóttu kessú taráre hádiya hísabe jinis fottor toksim gorí der. Éçe bútore Mongdur mazé 80wá goru diyé, ar góror kessú sazo saman ókkol diyé. Iín diyé dé Mogolla, ar Mogor dórmo loiyóre mile dé ze koum néki asé, koum híinolla. Zeén néki Murung asé, Sammu asé, Sak asé, Kúiya asé, íinolla bóliyóre musolmanoré íinottú mahárum gorí raikké. Goto ratiya, yáni 9 tarík goto 10 tarík goddé ratiya Borma hókumote elan goijjé dé, Oktoboror 1 taríkor mazé fura Arkanot 1982 or kanun mutabek sáik gorá cúru óibou. Tóile Ruáingga ziín néki Arkanor bútore asé, híinottú becá-becí húciyar tákon zoruri. Borma hókumote añáráre mari, haçi, furaddi iín nofaríbou, dómki di faríbou dé. Dómkir mazé añára nodhoraiyóre 1982 or kanun ibár mazé añára sáik honíkka nodiyúm.